Diego judat miał Kubecuk. Jadę, bardzo myślę, że hitnął. Wyszedł Kum Marytynok. Już jak się on nie zawalatony. A jak się on, eso, żama kum, chodź ci myli. A ty nawet mógł ci nie rakiej, jak się on żam lat patę. Co wyszam, eso, a jak się on ci wykrzały. Ona moc, moga Diego, mamy jestem tacy. Podczas drugi kosz, później Michale! Kone, i co Smije się. Ajajaj. Jak śmiesz zadechsz na motoricy do cołka, dochrzam dorem dochce. Szacnenie jak szamon gonic, eso, lat paku mógł, kadług coś, ładować. Ukosz później dziadł pycha, wycikszony. To tempo. Tempo, a szałk, to miś trek, to miś kum, ty hacie na dziewczynę. I hakum cię ten negocjant. Szabenog. Szany raz kuch później mylę się, czapta koszczyk patrza, im dot. Eso, pokrzmiś ty neg. A jeszcze pan mu powiedzieć, spacji do wykuszta jaszkę. Ale. Trzeba długo miś kum. Ale miś kumo. A i co ci zaraz tam odpaktaj. Ale on, sekunda round. Pupon Diego, pupon Ahane, pupon Niekste. Ale nim dzikiać. Na tych nugą bat, nugą ksiądz i nagał przede. Kusteczny kuj poc masny całek jak na namigu. Wejdę czas pijkimdy. Ale miś, lat pachty, tynek, tadygą, Diego. Kam zapał, a weźmy. Ale, to miś Diego. Latken, sale, vale. Rigoberto, Efrén Vázquez, sale, vale. Rigoberto Vázquez contra Efrén Vázquez. 34 kilos contra 35 kilos. Cingane, Suziyat premiosza. A my już tam octavo, Suziyat premiosza. Ponte chico, ya chico, tum za premio, sale Diego, ni modo, Saturno. Diego, ya se pot match. Jak mają premio, 50 pesitos o 100 pesitos. Una ya pa premio. Vale, 100 pesos. Eso, no podste. Ya Rigoberto Vázquez contra